หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง วันนี้วันพระเนาะ ให้อยู่ที่สุขภาพแข็งแรงนะ ให้สมบัติสละได้ มองผลเด็กให้ก่อนนะ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ถวายความเคารพนะ ยังพระมหาเถระทุกองค์ทุกองค์นะ มีหลวงพ่อพระครูอุดมสิริทัศน์นะ ประธานสงฆ์สังฆอุโบสถนะ สามตำบลนะ มีทั้งตำบลตุ้งฝายนะ ตำบลพิชัย ตำบลนิคมพัฒนานะ ก็เป็นอุโบสถที่สองนะ ในฤดูกาลเข้าพรรษานะ วันนี้ก็นะ หลวงพ่อพระครูอุดมสิริทัศน์ เจ้าคณะตำบลตุ้งฝาย ประธานสงฆ์นะ ก็ได้มีสมณเมตตาเป็นเจ้าภาพนะ พร้อมทั้งคณะศรัทธาวัดศรีบุญมาตาสุขไปนะ เป็นเจ้าภาพในนะ การถวายการต้อนรับอำนวยความสะดวกนะ แด่พระสงฆ์พระมหาเถระนะ ที่มาจากทั้งสามตำบลนะ ได้มาลงอุโบสถพร้อมกันนะ ในวันนี้ตามหมายกำหนดการเขาก็ได้มีฉันทามติร่วมกันก็ 10 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมง 2 นาทีนะ วัดใดยังมาแต่ยกมือขึ้น ตะโขงมาแล้วเนาะ ตะโขง จ้างเผือก เพิ่นอยู่ไกลกันหน่อยเนาะ เออ ในเขตตำบลหนองไฟ น้ำบ่อเหนือมาแล้ว บ้านนาคีรีบุญมาลามายัง มาแล้วเนาะ น้ำสงฆ์ใช่ไหมครับ น้ำสงฆ์ด้วย วันนี้มีการไลฟ์สดนะครับ อำนวยความสะดวกโดยท่านอาจารย์พระอธิการสมฤทธิ์ กุศลจิตโต เจ้าวัดวัดโป่งหัวจ้างนะ วันนี้เพิ่นลงอุโบสถสองปีวันนี้นะ อากาศก็ดีครับวันนี้นะ อยู่ในอุโบสถนี่ยังอยู่ในห้องแอร์เหมือนกัน มีพัดลมไอน้ำเครื่องใหญ่ ก็นั่นก็เปิดได้ เปิดได้ ไม่ได้เปิดทุกอย่างอะ เปิดเลย ทุกปีจะทุกคนเปิดเลย อันบอกพวกเสียแล้ว เพราะอากาศเย็นอยู่ครับ เนี่ย พระสงฆ์องค์เจ้าครับ ใครยังไม่ได้น้ำปานะ ญาติโยมคณะศรัทธาวัดศรีภูมิมาก็ได้ถวายทั้งนอกทั้งป่าเนาะ น้ำอุโบสถนะ ใครยังไม่ได้รับน้ำก็รีบเนาะ เอาวันนี้นะ องค์แสดงพระปาฏิโมกข์นะ ท่านอาจารย์พระครูญาณธีรวัฒน์นะ เจ้าอาวาสวัดฝายน้อย ตำบลพิชัยนะ จะเป็นองค์แสดงพระปาฏิโมกข์นะ พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายได้สดับรับฟังธรรมในวันนี้นะ ก็หลวงพ่อพระครูอุดมสิริทัศน์ก็ได้นะ วางนะ พระสงฆ์ในนะ เขต ก็เดี๋ยวมาดู ນີ້ແລ້ວ ຖວາຍນ້ຳປານະແລ້ວ ຫຼວງພໍ່ວ່າວັນນີ້ຍັງມີການຖວາຍຜ້າອາບນ້ຳຝົນນະຄັບ ແດ່ພະສົງທຸກຮູບທຸກອົງນະຄັບ ທີ່ໄດ້ມາຟັງພະປາຕິໂມກข์ໃນວັນນີ້ນະຄັບ. ສຳລັບຂັ້ນຕອນນັ້ນກໍ ດຽວຫຼວງພໍ່ຈະໄດ້ເປັນປະທານຈຸດທູບທຽນບູຊາພະລັດຕະນະໄຕ ເຮົາທ່ານທັງຫຼາຍກໍຈະໄດ້ປົງອາບັດຮ່ວມກັນ ແລ້ວກໍຟັງພະປາຕິໂມກข์ ເສັດແລ້ວກໍຈະໄດ້ຈະເລີນພະພຸດທະມົນເພື່ອເປັນສິລິມົງຄົນ ເສັດແລ້ວກໍຈະໄດ້ນິມົນທຸກຮູບທຸກອົງໄດ້ຂຶ້ນອາສະນະສົງນະຄັບ. ສັດທາຍາດໂຍມຈະໄດ້ຖວາຍຜ້າອາບນ້ຳຝົນໃນວັນນີ້ດ້ວຍນະຄັບ. ວັນນີ້ບຸນກໍໄດ້ ຊອງກໍໄດ້ນະ ວັນນີ້ນະ ໃຜຟັງຜິດກ່ອນນະຄັບ. ເອົາລະ ວັນນີ້ກໍ ຕອນນີ້ໄດ້ເວລາສົມຄວນ ຕໍ່ໄປ ຫຼວງພໍ່ພະຄູອຸດົມສິລິທັດນະ ປະທານສັງຄະອຸໂບສົດ ຈະໄດ້ເປັນປະທານຈຸດທູບຈຸດທຽນບູຊາພະລັດຕະນະໄຕ ກາບອາລາທະນາຄັບຜົມ. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo ให้พี่โอ๊ต ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และถวายความเคารพพระครูอุดมสิริทัศน์ เจ้าอาวาสวัดตาดส้มป่อย ตลอดถึงพระเถระมหาเถระทุกรูปทุกองค์ ที่ได้มาเข้าอุโบสถวันนี้ ก็ด้วยหลวงพ่อได้อาราธนา หลวงพ่อพระครูพิพัฒนวิธานเนาะ หลวงพ่อเพิ่นก็เอา ขอเป็นมื้อสองเนาะ เมื่อผมเป็นมื้อหนึ่งนี่นะ ก็ได้เนาะ ก็จะว่าไปตามที่ว่าได้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดนี่ก็ท่านพระครูก็ติงได้เนาะ อันนี้ก็ขอถวายครับ เกี่ยวกับการลงอุโบสถหรือว่าสวดปาฏิโมกข์ อันนี้ผมก็ได้ไปสนทนากับท่านมหาวัฒนา วัดพิชัย ก็เมื่อนานแล้ว วันนั้นก็ไปวัดพระสัญจร ก็ได้ไปสนทนาเกี่ยวกับพระปาฏิโมกข์ครับ การสวดพระปาฏิโมกข์ ถ้าสวดเต็มนี่ เพิ่นก็บอกว่าเป็นอุติฏฐาหมดนะ ถ้าว่าสวดไปถึงนิสสัคคีย์หรือว่าอนิยตก็ดี หลังจากนั้นก็จะเป็นสุตาโข āyasmanto เนาะ ไปถึงสุดท้ายนะ อันนี้ก็เป็นการสวดย่อ ก็คือว่าอุติฏฐานะ แล้วก็ถ้าสวดไป สวดปาฏิโมกข์บทนี้ บทหน้าเนาะ ผมจะสวดไปถึงอนิยต บทต่อไปจะเป็นนิสสัคคีย์ ถ้ามหาวัฒนาก็มันก็จะนะ ถ้าเป็นจาอันก็จะเป็นโมฆะไปนะ อุโบสถมันก็จะเป็นโมฆะไป อันนี้ก็ผมก็ไปเรียนรู้เนาะ แล้ววันหน้าก็มาเพิ่มเติมให้น้อยนะ เพิ่มเติมให้น้อยว่า ถ้าสวดย่อปาฏิโมกขังนั่นก็ว่า ก็คือว่าภิกขุปาฏิโมกขังนั่นนะ เพิ่นจะคือว่า เพิ่นจะยกสุดท้ายนั้นนะ อันนี้ก็เพิ่นถวายเพิ่มเติมมาหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็ถวายกับหลวงพ่อทั้งหลายก็ดีเนาะ อันนี้ขอสุมากับหลวงพ่อพระครูอุดมด้วยเนาะ ที่ได้มาชี้แนะ หรือว่าถ้ามันผิดพลาดประการใด ผมก็ขอสุมาอภัยด้วย ซึ่งก็ อุโบสถปีแล้วที่วัดหินมูลเนาะ ผมก็ไปแย้มดูที่นั่น หนังสือปาฏิโมกข์กันหน่อย ก็ดูแบบรวดๆ เนาะ แล้วก็ เพราะว่าถ้าสวดย่อก็คือว่า สุตาโข āyasmantehi เนาะ อันนี้ไปถึงพุ้นแล้วก็ได้ก็จะเป็น สุตาโข ปัจจตาโร ปฏิเทสนียา ธัมมา นี่นะ อันนี้ก็ตะกี้ผมก็จะแวะแล้ว พอมาถึงวัดนี่ก็ท่านพระครูเพิ่นก็มาพอดี ต่อไปผมก็มาเจอกันเนาะ นี่ก็พอดีวัดเจ้าเพิ่นก็มา ทางวัดก็จะครบ Ariyañca buddhagaṇañca bhikkhugaṇañca bhikkhunīnaṃ vatthucāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi, aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānanti. Ārambhikehi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitā honti sadhāraṇaparisuddhi āharaṇanipāṇā. Imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā chidānaṃ bhikkhūnaṃ appavādo natthi. Buddhagaṇaṃ nāma ettakaṃ acchikataṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utu acchikānaṃ utunidāpānaṃ sāsane hemantakimhāvassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu asmiñca utumhi satta uposathā ekañca pavāraṇā iminā pakkena eko uposatho sappatto ca uposathā ca ekā pavāraṇā avasiṭṭhā iti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi utugaṇaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā imasmiṃ uposathe uposathe satthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti. Bhikkhūnaṃ gaṇanā imasmiṃ appaṇṇā uposathagge dvattiṃsā bhikkhū sannipatitā honti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tasā natthidāya natthi iti sakkāranokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkharanokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitā honti. Niṭṭhite ca pubbakicce sace so divaso catuddasi paṇṇarasī samaggīmayatthāro yattha sa uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathā cattāro anappannā saṅghena anukkhittā. Te ca taṃ ābādhaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca anāvikalabhojanādivase vatthusabhāgāpattiyo yena pana te na vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāso bahikaraṇavase avasitabbo koci vācāhi puggalo cenāti. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallañnamāgatuṃ. Yuttarūpaṃ uposathakammañca pattakallaṃ viditvā idāni kāriyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Cattālisa bhikkhu. ຕາມນັ້ນນະຄັບ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. sampajānato sabbattha hoti sampajānato sabbadukkhūpanāyasamattho antarāyiko dhammo vutto bhagavatā sammāsamāraṇena bhikkhunā appannena visuddhāpekkhena sandipatti avikkatabbā avikkattāni sabbaso hoti nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatīme cattāro pārājikā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhunā sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāṃ apaccakkhāya dubbaññaṃ anavikkhatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya tāmaso tisaṅkhātāyapi pārājiko hoti saṃvasso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ seyyathākataṃ adinnaṃ tathārūpe adinnaddāne rājāno coraṃ gahetvā hateyyuṃ bandheyyuṃ pabbājeyyuṃ coro ci pāro ci tathārūpe tathārūpaṃ bhikkhunā adinnaṃ adimānāyapi pārājiko hoti asaṃvasso. Yo pana bhikkhu sañcicca mānusiyamavihaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vā sapariceyya maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaraṇāya maraṇāya sammadāya abho purisa kiṃ mayhaminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti iti ciṇṇamāto ciñcākappho anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaraṇāya maraṇāya sammadāpeyya ayampi pārājiko hoti asaṃvasso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ athūpanāyakaṃ āramāriyañāṇadassanaṃ samuccāreyya iti jānāmi iti pajānāmi tato aparena samayena samanuggāmanno asamanuggāmanno vā āpanno visuddhūpekkho evaṃ vadeyya ajānāmi āvuso avacaṃ jānāmi apaccaṃ vacāmi tucchaṃ musāvilapinti aññatra adhimāno ayampi pārājiko hoti asaṃvasso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvassaṃ yathā pure tathā pacchā pārājiko hoti asaṃvasso. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddisā āgacchanti. Asante ṭhānikasu gacchanti aññatra supinānaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇacittena mātugāmena saddhiṃ gāyasaṅghaṃ saṅghaṃ samāpatteyya yāva tatiyāyate samanuppadinno taṃ paṭinissaccāya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissayya saṅghādiseso bhikkhu paneva aññataraṃ vā gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pabbajamācāro, tassa kho pabbajamācāratisānāti cessuyanti ca kulāni ca addhutāni cittatisānā cessuyanti ca. Sopi bhikkhu heṭṭhimāya vacanīyo ayamakuladūsako pabbajamācāro, āyasmā kho pabbajamācāratisānāti cessuyanti ca kulāni ca āyasmāddhutāni tisānāti cessuyanti ca. Pakkamayā atthāyasmā imaṃ āvāsaṃ haranti ca āvāsenāti. Evañca sopi bhikkhu heṭṭhimāya ete bhikkhū evaṃ vadeyya: Santhagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tāsikāya āpattiyā ekañcaṃ pabbajenti, ekañcaṃ pabbajennātīti. Sopi bhikkhu evamavacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū santhagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pabbajamāro, āyasmā kho pabbajamāratisānāti cessuyanti kulāni ca āyasmāddhutāni tisānāti cessuyanti ca. Pakkamatthāyasmā imaṃ āvāsaṃ haranti iddhāvāsenāti. Evañca sopi bhikkhu heṭṭhimāno tatheva paggaṇheyya. Sopi bhikkhu yāva tatiyaṃ samanupassittabbo tassa paṭinissaggāya, yāva tatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissayya. Iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissayya saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesādhammā nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatiyākā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā vā yadihaṃ jānaṃ paṭicchādeti tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāma parivaṇṇatabbaṃ parivostāparivāsena. Bhikkhu uttariṃ asarantaṃ bhikkhuṃ maraṇatthāya paṭipajjitabbaṃ ciṇṇamānanto bhikkhu yathā siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho tattha so bhikkhu apetabbo. Ekānapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ apāyāso ca bhikkhū anamāpito te ca bhikkhū gārayhā ayaṃ tasmiṃti. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā purisākacānāti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ ekohi karāya raho paṭisānane āsanena ārakkhamānīye nissaṅkapāya dhammena saddheyyavācā upāsikā disvā tiṇṇannamānaṃ aññatarena vā tayyaṃ pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭisānamāno tiṇṇannamānaṃ aññatarena kāliyānatabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavācā upāsikā vadeyya tena bhikkhu kāletabbo ayaṃ dhammo aniyato. Na hi kho pana paṭisāna āsanaṃ hoti nārakkamānīyaṃ āraññaṃ kho hoti mātugāmaṃ. Duttarāhi vācāni obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ ekohi karāya raho nissaṅkapāya dhammena saddheyyavācā upāsikā disvā tiṇṇannamānaṃ aññatarena vā tayyaṃ saṅghādisesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭisānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāletabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā yena vā saddheyyavācā sā upāsikā vadeyya tena so bhikkhu kāletabbo ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā purisākacānāti. Niṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhūnaṃ uparasmiṃ kaṭhine sahaparamatireka cīvarasmiṃ bhikkhūnaṃ upasaṅkamiṃ akālamiti kaṭhino abhikkuno paneva akkhacīvaraṃ uppajjeyya, akkamanena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ, apamāyo. No cassa pāripūri māsaparamattena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā ajjatiyā paccassosuṃ. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya, ajjatiyāpi paccassosuṃ nissayyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikā bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ āropeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā niṭṭhitupacceyya, no pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā tato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya, aññatra pārivaṭṭakā nissayyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ñātikā gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ abhiññāpetvā aññatra samāya nissayyaṃ pācittiyaṃ. Tattha samayo acīraṇacīvaro vā hoti, bhikkhunā tacīvaro aññatra samayo, taceva aññātiko gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pāvareyya, sahassaruttaraparamattena bhikkhunā tato cīvaraṃ sādhitabbaṃ. Tato ce uttariṃ sādhiyeyya, nissayyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatānī vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cepitvā icchanānaṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjatessamīti. Tatra ce bhikkhu pubbe appavārito uposathamivaṃ cīvarena vikāmabbaṃ āpajjeyya, sādhu vata mā āyasmā iminā cīvaraṃ cetāpetvā evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cepitvā ajjatehīti. Kalyāṇakamyataṃ upādāya nissayyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatāniṃ vā gahapatānī vā paccekacīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvarāpaccekāni paccekacīvarāni cepitvā icchanānaṃ bhikkhuṃ cīvarehi ajjatessamīti. Tatra ce bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikāmabbaṃ āpajjeyya, sādhu vata mā āyasmato ime paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cepitvā ajjatetha. Ubho vassaṃ ekānapi kalyāṇakamyataṃ upādāya nissayyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa rājā vā rājabhogako brāhmaṇo vā gahapatiko duṭṭhinā cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, imehi cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā icchanānaṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjatehīti. So ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābādhaṃ paṭiggahāto, āyasmā cīvaracetāpanā natthīti. Bhikkhu so duṭṭho evamappasanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggahāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggahāma, kālena kappeyya natthi. So ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmanto koci veyyāvakaroti cīvaracetāpanaṃ bhikkhave bhikkhunā veyyāvakaro nisīditabbō ārāme kho āvuso upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhu veyyāvakaroti. So ce duṭṭho taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ: Ayaṃ kho pana te āyasmā veyyāvaccakaṃ niddisissāya, yato so mayaṃ upasaṅkamato āyasmā kālena cīvarena taṃ ajjatessatīti. Cīvaracetāpanaṃ bhikkhave bhikkhunā veyyāvakaro upasaṅkamitvā dvittikkannātu coditabbō sārīkatabbō, anattho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkannāyo codanamāyo saramāno taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya. Iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphāteyya, catukkaṇṭuṃ pañcakaṇṭuṃ chakkhaṇṭuṃ paramaṇḍūni bhūtena uddissa tiṭṭhamāno cakkhaṇañca catukkaṇṭuṃ pañcakaṇṭuṃ chakkhaṇṭuṃ paramaṇḍūni bhūto uddissa Idamano cīvaraṃ abhinipattāya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipattāya, tato ce uttariṃ bhaññamāno taṃ cīvaraṃ abhinipattāya nisseyyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipattāya, tassa cīvarassa chettapannaṃ ābādhaṃ atthassa samayaṃ āgatattabbaṃ. Dutto vā pahītabbo yaṃ kho tumhe āyasmato bhikkhū uddissa cīvarassa chettapannaṃ pahīnitaṃ, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupariññunajjantā āyasmanto sakaṃ avossakaṃ vinassitiṃ. Ayaṃ tassa samiti cīvarāvaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā āmisakā santhataṃ kappāleyya nissikkhapeyyāti. Yo pana bhikkhu sūtakakaraṇaṃ kilakalomaṇaṃ santhataṃ kārapeyya nissikkhi pācittiyaṃ. Nava pana bhikkhunā santhatakaṃ kārayamānena dve pakkhe sūtakakaraṇaṃ kilakalomaṇaṃ atthattabbaṃ, tatiyaṃ uddhaṭṭhānaṃ catūthaṭṭhakoccariyaṃ anattha. Te ca bhikkhū dve pakkhe sūtakakaraṇaṃ kilakalomaṇaṃ tatiyaṃ uddhaṭṭhānaṃ catūthaṭṭhakoccariyaṃ navaṃ santhataṃ kārapeyya nissikkhi pācittiyaṃ. Nava pana bhikkhunā santhataṃ kārapetvā samābhāsane dhāritaṃ bhātā urena ce saraṇaṃ vasanaṃ taṃ santhataṃ avinasshitvā avijjāsetvā aññaṃ navaṃ santhataṃ kappāleyya aññatra bhikkhusahaṃ nissikkhi pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ santhataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇa santhassa samānatā sukkaṭattavanti atthapannatabbaṃ. Pana kārayamānena anattha ce bhikkhū purāṇa santhassa samānatā sukkaṭattavanti navaṃ sīdanasanthataṃ kārapeyya nissikkhi pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva santhanamakapāti purāṇassa ekalomāni upaseyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā dhāritabbā asante hārake tato uttariṃ āhareyya asantepi hārake nissikkhi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā kilakalomāni thopeyya vā rājapeyya āvapeyya vā vijjapeyya vā nissikkhi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya uggaṇhapeyya vā upanītaṃ vā chādeyya nissikkhi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakāraṃ ubhayasaṃ vohāraṃ samāpeyya nissikkhi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakāraṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya nissikkhi pācittiyaṃ. Kosiyāvaggo dutiyo. Dassaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uṇhappañcapaṭṭhānena appanena aññaṃ navaṃ patthattaṃ chepetvā nissikkhi pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā asopato bhikkhuparisāya nissittaṃ. Yo cana tānassa bhikkhupurisāya pattapariyānato ca tassa bhikkhuno bhāvāya nisīdapacitiyaṃ bhikkhu paneva uddissa aññatra kho gahapati vā gahapatānī vā dātavāya cīvaraṃ āvajjeyya. Tatra ce bhikkhu pubbe appavārito dātavāye bhikkhuṃ upasaṅkamitvā cīvaraṃ vikappaṃ āpajjeyya, itaṃ āvuso cīvaraṃ uddissa viyyāti. Āyatanañca karotha vitatanañca abhiṭhānañca suvitanañca suppavitanañca suvilekhanañca suvitacchittañca karotha abhihavanā. Ayampi āyasmatānaṃ kiñcimānataṃ anupanātayamāti. Evañca sabbe bhikkhūhi āvatavā kiñcimānataṃ anupanāteyya, anattamāso bhinnatā āpatamānattampi nisīdapacitiyaṃ. Tasā anāgataṃ gatimapuṇṇamaṃ bhikkhuno neva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhitabbaṃ. Tato ce uttariṃ nikkhimmāpeyya nisīdapacitiyaṃ, upavāsaṃ kho pana gatipuṇṇamaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni samāpattipāyāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanassa vihārato akkaṅkamaṇo tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antarākāre nikkhippeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavaseyya, chārattaṃ aparamattena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusampattiyā nisīdapacitiyaṃ, yo pana bhikkhu jānasaṅkhikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya nisīdapacitiyaṃ, patvā kho tattiyo uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nisīdapacitiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nisīdapacitiyā dhammā niṭṭhitaṃ. Uddiṭṭhā kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā Cattāro pārājikā dhammā uddiṭṭhā, terasa saṅghādisesā dhammā uddiṭṭhā, dve aniyatā dhammā uddiṭṭhā, tiṃsa nisīdapacitiyā dhammā. Sotthā kho āyasmā tehi dve anavuttipacittiyā dhammā. Sotthā kho cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Sotthā kho pañcasattatisekhiyā dhammā. Sotthā kho sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakataṃ bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anavappattaṃ uddesaṃ ākañjanti. Tattha sabbehi samaggehi sammodamānehi vivaḍḍhamānehi sikkhitabbanti. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ເປັນບົດສວດນ້ອຍເນາະ ເສກຄາຖາສັກໜ້ອຍນະ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ atihatthasudāruṇantaṃ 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 jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā dunnimittaṃ cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke pokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sucittaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Sīlaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Hitaṃ jātā devā jātā brahmā jātā mahāriṣī jātā munī jātā mahāmunī jātā purisā jātā mahāpurisā jātā cakkavattī jātā mahācakkavattī jātā buddhā jātā paccekabuddhā jātā arahantā jātā sabbasiddhivijjācaraṇā jātā sabbalokācariyānaṃ adhipatiñāṇaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu. Tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo saṅghassa, jayasiddhiṃ hotu hotu svāhāya. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññasabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpuññalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyā-ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhā navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññā catusaccañāṇānubhāvena ānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇā tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā santu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassadīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmikānaṃ tapo, sukho khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisā jino vijjācaraṇasampanno manusse ceva labhati attejjo rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā ārogyaparamā lābhā dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ saṅghaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi sīmāya sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo abhiññāgandhakuṭi caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandā ahaṃ vandāmi dhātuyo ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumo sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumodaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Balaṃ. เดี๋ยวขอกราบอาราธนานิมนต์ขึ้นนั่งบนอาสนะ เดี๋ยวโยมก็จะถวายผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็อาหาร สองฝั่งครับ สองฝั่งครับ สองฝั่งเลย ดู ถ้าหากว่ามันอัด แออัดก็นิมนต์นั่งแถวกระดุมตัวเนาะ เชิญพระเถระ มหาเถระ ขึ้นข้างบน ไม่เป็นไรครับ เรียนขึ้นไว้ ทั้งสองฝั่งเลยครับ เดี๋ยวโยมฟังเอามา เดี๋ยวพระมานั่งเรียบร้อยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอาตมาบอกให้ ก็เอาเข้ามา สองรอบได้รอบเดียวแหละ เดี๋ยวมานั่งหน้านี่ก็ได้ หน้าพระ ขยับขึ้นหน่อยก็ได้ เอา ขึ้นนะ เอาไป เดี๋ยวก่อน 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 ดูเป็นเรียบร้อยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน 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 ตั้งมานั่งเด็กได้เลย มานั่งได้ เดี๋ยวหันไปนั่งตรงไหนก็ถวายตรงนั้น เอามาถวายได้ก่อน ดังนี้มาตั้งเพศ มาเพศเก้าไปแล้ว เอาน้ำมาทัด มาทัดมา ไปทางซ้ายมา ทางขวามือนี่ก่อนก็ได้ ไป ดู ไปช่วยกันดู ตรงไหนนะ ที่ดูว่าพระเพิ่นจะรับ เสร็จแล้วก็จะได้นั่งรอ คือปอนนี่ รับปอนนี่เด้อ เดี๋ยวโยมนะ นั่ง เข้ามานั่งใน ที่ได้รับเป็นเจ้าภาพ คือเปิ้นมาว่า บ่มาก็มาช่วยกันเลยนะ ช่วยกันถวายไปเลย มีผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็ข้าวกล่อง จตุปัจจัย ค่ายานพาหนะ ไม้อีกตัวได้แล้วไหม อ๋อ ตัวเอฟไปถึงอยู่เนาะ 15 เมตร อีก 15 เมตร สิงห์อันนี้นะ ประชันกัน ประชันกัน ประธานครับผม ข้าวกล่องหรือว่าชุดที่เราถวายพระนะ ครบแล้ว เอามาวางรวมๆ กันในนั้น เดี๋ยวให้พระเอาครับ เดี๋ยวก็คนขับรถเขาล้างเป็นเปิดมาด้วยเนาะ เดี๋ยวก็คือ ให้เปิ้นมาเลยนะ พระที่มานี่ก็ช่วยกัน ช่วยกันกิน วันนี้มีพระอยู่เท่าไหร่ครับ 41 ครับ 40 นะ 40 รูปนะ ครั้งแรกนับได้ 30 นับอีกทีหนึ่ง ยังไม่จบ เดี๋ยวต้องไปยัดใหม่ เป็น 40 โยมเข้ามาเด้อ มานั่งข้างในเด้อ เดี๋ยวเรียบร้อยดีก็จะได้พากันไปป้อนนะ ที่เหลือนี่ก็จะใจกันคนละชิ้นนะ ขออนุโมทนาด้วยครับที่โยมก็เป็นเจ้าภาพตรงนั้นตรงนี้ น้ำปานะก็ดีเนาะ ตลอดถึงข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวกล่อง จื่อบ่ได้เอามาด้วยเนี่ยนะ ขอพระเจ้าก็ประชาสัมพันธ์ไปทีนึงละ ขอให้ท่านทั้งหลายเนาะ ที่ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์ อาหาร ทั้งหวานทั้งคาวทั้งนี้ ขออนุโมทนาสาธุเด้อ ขอให้บุญกุศลที่ได้ถวายภัตตาหารเป็นแด่พระสงฆ์ในโอกาสที่พระสงฆ์ได้มาเข้าอุโบสถฟังปาฏิโมกข์ 227 ข้อในวันนี้ ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านพระครู ท่านพระครูวิหารนะ พัฒนาวิหารนะ เจ้าคณะตำบลเป็นประธาน เมตตาลงมาตรงนี้ แล้วก็คุณเจ้าทุกรูปทุกตนทุกองค์ ที่ได้ย่างก้าวเข้ามาสู่อารามสถานของวัดศรีภูมิมา บรรดาสปอย อาจจะมีอย่างที่ก่อให้เกิดความ ขัดตกบกพร่องไปโดยเหตุหนึ่งประการใด ก็ต้องขออภัยตรงนี้โดย ขออนุโมทนากับศรัทธาทุกผู้ทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญนะ ประกอบไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ โปรดถึงกันทุกผู้ทุกคนโดย ต่อไปพระสงฆ์ก็จะได้ขออนุโมทนาเด้อ ศรัทธาที่มาก็ขึ้นมานะ รับพร ถึงประธานขึ้นมาก็เดี๋ยวเดินลงมาก็ได้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri มันได้เหลือๆ ตรงนั้นก็โยมจะนั่งตรงนั้น พ่อแม่ก็นั่งกันได้นะ เดี๋ยวขันนั้นเด้อ